I Tripura hasteni Tiprasa hwnjaknairokno belai khe siya rwngya saimaya hwnwi nugwi da ADC amchaio kami hamkrai samung phaiwi bo jai khe naikolwi khlai rijakya. Waire wai koktwma thumnairok jeswk phano social media ni mangpili ni bisingtwi khlaiwi tisai phunuk sini phunugwi bo haiphano samung khlai rinai department ni authority rok mungsa yapri semarok nukjakya gwja. Tabuk lukurokni swngmung kasajak. Kisaswk neta hwnjaknairok negotiation committee khlaiwi percentage rang chama bagwino kami amchaio hamkrai phaiwi bo contractor rok low quality khe samung khlaina nangkhana hwnwi. Aswk bai thakya kho kamini pasika petwa neta rok bo haino taisa dapor phunugwi naharlaimani rangkhok puisarok khunjuo khnalai tongo. Yango uram uramno kami amchaio khe kwchak kuphur kwkhwrang bubar bwthai hwnwi basiriwi yang borok khe bazar hatio thang kheno dak bangla ADC ni dak bangla o achuklaiwi samung baglaijak. Abo hairokni bagwino kami amchaio hamkrai wngwi manliya. Abo hai kheno Monu Soilengta bwkhastini Lalsora baya Dulosora thangmani lama. Contractor Gur Saha ni yaktwi maintenance samung khlaijakmani chips concrete rwna nangmani jagao hasing simi kutung khe mang 3 kilometer hai khlaijagwi phaikha hwnwi sawi khna rwkha. কি কাজ চলে? কোন জায়গা কাজ চলতেছে এটা? এটা ওই কিতা কয়? দুলছড়া, দুলছড়া। দুলছড়া। কে করাইতেছে কাজটা? তো কে করানো কাজ এটা? গোরসা। গোরসা নি? কিতা মেইনটেনেন্স কাজ নি? আচ্ছা, এখানো দেখলাম যে রুটে খালি বালু এখানো ডালতাছে, এখানো কিতা চিপস কংক্রিট গুলা ডালে না? না, এটা না। ওয়ার্কারের এটা খালি বালু। এভাবে দেওয়ার লাগিয়া কে কইছে? কন্ট্রাক্টর কইছে? সম্পূর্ণ রাস্তা কি ওইভাবে কইরা আইছেন? ওইভাবে, ওইভাবে।